Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, шена шен хӀусамнана муьтӀахь яц, Далла ма-дезара хьакъ хьалуш яц, амма вуьшта Ӏибадат дар тӀехь Далла чӀогӀа ю иза, тӀаккха и муха хуьлу, Далла Ӏибадат до, амма шена муьтӀахь ца хуьлу, аьлча цунна чохь жин ду, и жино Далла Ӏибадат дойту, амма шена муьтӀахь ца хуьлуьйту. И хӀун жин ду, боху цо. Уггар хьалха Далла Ӏеса хилийта езаш яцара цо иза. Амма Далла муьтӀахь йолуша шена Ӏеса хилар и муха ду аьлла. ЦӀа далахьа, АллахӀ Дала тӀедиллина ду зударшна муьтӀахь хила божаршна. Божарий лекха хилар АллахӀ Дала гойтуш ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: «الرجال قوامون على النساء». Божарий уьш коьрта бу зударшна тӀехь. Цундела зуда, масала, имам хӀоттош яц, имам цундела я паччахь хӀоттош яц, имам цундела я къеди а ца хӀутту, аьлча даржехь яц зуда. Зудчуьнгахь долуш долу дарж и бакъдерг аьлча инзаре доккха дарж ду. Доьзалхо кхиавар, кӀант, йоӀ кхиадар, царна дин Ӏамадар, довзийтар, уьш бузбар. Иза доккха дарж ду нагахь санна цунна хаахь. Амма, масала, цу зудчун чудаьлла жин ду, Далла муьтӀахь хуьлуьйту цо иза, Ӏибадат дойту цо, ламаз, марха кхабар, Къуръан дешар тӀехь, амма цӀийнан ден хьакъ хьадаза хьа ца ло цо. И хӀун ду? Иза муха а цу шайтӀано деш тӀаккха хӀилла ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала ма боху, цуьнга муьтӀахь хила хьайн цӀийнан дена. Амма иза муьтӀахь хуьлуш яц, тӀаккха АллахӀан Ӏибадат дойтуш ца хуьлу цо, аьлча цхьа хӀума дойту цо, амма важа хӀума ца дойту цо цу зудчуьнга. И цӀийнан дена муьтӀахь хила бохуш верг иза АллахӀ ма вай. Масала, АллахӀ Дала боху: «يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين». ХӀай, божаршка бохуш ма дай, шайн зударий дӀакъовлабалийта. Божаршка бохуш ду, шайн зударий дӀакъовлабалийта. Цундела, масала, цӀийнан дас шен хӀусамнана тӀекхайкхича, и цунна тӀе ца яхахь, сатассалца маликаша неӀалт аьлла ду цу зудчунна аьлла ду элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь. ТӀаккха иза муьтӀахь ца хуьлуш ма хуьлий АллахӀана, юханехьа элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза шайтӀано деш долу хӀилла ду иза. И цӀийнан да, хӀусамда нана дӀасакъастар. Аьлча хӀусамда нана дӀасакъастар. ТӀаккха царна юкъа бохам бар. ТӀаккха церан бер хуьлу. ТӀаккха и бераш юханехьа кхидӀа гӀайгӀанехь, сингаттамехь, баланехь хилийтар. Я деца хир ду уьш, я ненаца хир ду уьш. Ткъа деций, ненаций цхьаьний ца хилча, царна вон ма хуьлий, аьлча, оцу иблисо цу цӀийнан дена муьтӀахь ца хилийтар тӀехьа, и хӀусамнана, цо доьзал бохабо, цу кепара тӀаккха зен массо а бусалба стагана хуьлу, цу зудчунна а хуьлу мареран йоьхна йолу, цу цӀийнан дена а хуьлу юханехьа зуда яло езаш хилар. ТӀаккха бераш делахь муххале а кхин чолхе хьал хуьлу иза. Цундела и Далла Ӏибадат дойтуша, амма шен цӀийнан дена Ӏеса хуьлуьйтуш долу жин, и хӀун жин ду аьлча, и муххале а цхьа хӀума кхочушдойту цо, Дала бохург, масала. Масала, Къуръан дешар новкъарло ца йо цо, ламаз дар, тахӀажжуд дар новкъарло ца йо цо, амма цӀийнан ден хьакъ дӀа ца долуьйту-кх цо. Меттахь карцах долу-кх иза. Цо хӀун гойту? И доьзал церан бохабархьама деш ду цо иза. Ткъа Дала ларбе бохуш болу доьзал бохабеш бу цо, Дала дӀало бохуш долу хьакъ, масала, цу зудчуьнга дӀа ца долуьйту цо, цундела и жинна шен йоккха Ӏалашо йолуша, шен доккха хӀилла долуша хьадогӀуш ду. Цундела кхечанхьа ма-диццара, иблисо хӀора дийнахь луш Ӏалашо ю, болх бу луш шен кӀорнешна, масала, доза зудий-майрий дӀасакъастий аьлла. И дӀасакъаста цуьнга дан ца лахьа, хӀилла деладина я царна юкъа цхьа питана цуьнга дола ца лахьа, масала, цунна таӀзир деш. Масала, элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا باتت المرأة هاجرة فراش زوجها لعنتها الملائكة». Доцца аьлча, цӀийнан ден хьакъ дӀа а ца луш, зудчо буьйса яьккхиний, цуьнах дӀа а хаьдда, цунна сатассалца неӀалт хилла ду, эр ду боху. Аьлча тӀаккха иблисо деш дерг хӀун ду? Цу зудчун неӀалт хилийтар, церан доьзал бохабар, цу кепара Далла муьтӀахь хилийтар дац иза. ТӀаккха юханехьа кхидӀа цуьнга тахӀажжуд ламаз ца дойтуш, Къуръан ца доьшуьйтуш, ламаз лартӀахь ца дойтуш, эс тӀедер ду иза. Цундела иза хӀилла догӀу цо деш дерг. Цундела кхидӀа шайн нисдалхьара шайн дарба а деш, рукъия а доьшуш. Уггар дика рукъия дешар иза ша-шена дешар догӀу. Валлаху аӀлам.